La 10,434 square kilometer along angbong kedo ke PGR sita, PVR sita, akaprek ason an sita lake ilitum alongle lo. Laso alongle kacheraikomji abangke ilitum Karbi Anglong arat ta party song lahui chilir lepin pen, arnam arni kerim pen ilitum chilir chephlak lepin pen sitame dak ke chesong lele ilitum chepangbolo pulo tangte ilitum akhei amatsi lake kejut kevir anatsi dampo. Ade lasi la 10,434 square kilometer along angbong kedo ke PGR sita, PVR sita, akaprek ason an sita lake ilitum alongle lo. Lapen laso alongle kacheraikomji abangke ilitum Karbi Anglong arat ta party song lahui chilir lepin pen, arnam arni kerim pen ilitum chilir chephlak lepin pen sitame dak ke chesong nangpo. Lasi neli pini labangso sit-in demonstration amei ahong pen Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abang lo. Ladak ilitum kadokave alam mathathe pin pen, chilir damde pin pen, party alam, song alam chipupe pin pen, arnam arni kerim, arnam arni kachiki alam mathathe pin pen ta dak ilitum chesong nangpo. Athe la 10,434 square kilometer henlo ilitum achethe abong lo. Labangso alongle le ilitum chepangbolo pulo tangte ilitum akhei amatsi lake kejut kevir anatsi dampo. Athe ilitum ason khei osomar atum ke longle pen pete reng un-e. Ilitum ke longle nangji, longle pensi aphrang pen ta ilitum kachetebok, laso longle pensi ilitum abangke reng nangji. Lapen la Karbi Anglong puke, Karbi Anglong puke Karbi labangso pirthe athak ke along kaprek ke, Karbi Anglong pu anglong kaprek ke avelo. Ilitum ridam ese jati ridam ya din mata avelo. Pule dam sita Hojai Lanka lerokpo, pule dam sita Golaghat lerokpo. Hala pu Nijang Karbi Anglong nai ta dambom te Meghalaya lerokpo, Khasi Jaintia Hills lerokpo. Hala dak ke ilitum adim aklong avelo. Lasi la 10,434 square kilometer henlo ilitum kacherai nangji. Lapen la cherai thekvek nangji. Kechengsi ke Autonomous Karbi Anglong Autonomous Council ki kachari abangphu atumsi arpulo labangso alongle keraikom chenji aphan ke. Sita alanglitum aphan chikilok chot abang ke chok ade, alanglitum ta nani ke-un-edet adim dokok tahai mene sita ilitum kadokave Karbi Anglong arat ta dak ke cherapdun nangpo, chetodun nangpo, alanglitum along sita jakong horang abang ke ilitum pidun nangkokpo. Non alam ta February kedamtang February achiklo si hadak piprung dutlo. Ilitum Karbi Student Association a-members atum areng keso atum dolo, ahu keso atum dolo, amek arvak vaklo. Labangso aphi ke council asor sitame chechaklo, nelitum labang ke keklem pichunpo pulo sita pini arni an ta keklem kapichunji aphan kabor-i ilitum theklongledetlo. Theklongledet ajoine si kopilo Karbi Student Association lapen ke akaprek chesong rapet asong atum sitame labangso kachesong angkung abang ke, amo abang ke deng nangkoklo. Lapen labang ke alanglitum kipu abang ke lake halaso eviction chunchetik, plengkletik ke, klemkletik ke labang ke ingtontelo pusi pulo. Lasi ladak ke Karbi Anglong arat sita chetodun nangpo, cherapdun nangpo, thek an, un an, khi adat pen sitame, jakong horang pen sitame, alam ethe pen sitame, dak ke bidi sore sitame, dak ke cherap chetodun nangpo pen kadokave jongsi ilitum cherap chirilo pulo tangte Nilip Nihang, Chinthong Ronghang Amri Karbi arat jongsi ilitum cherap chetolo pulote ke-un-edet nangji alam ave, lasi ilitum unvekji, pini kali ta penap ilitum unji, ilitum chunji, lapen ilitum jongsi chesongbomlo pulote ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atum sitame Karbi Anglong arat alam Karbi kari ason abang ke puchok. Lasi longle jongsi avelo pulo tangte ilitum ke non ke Autonomous State pine ta hangbom je. Autonomous State hangbom ita lapu jongsi alongle avedet pulote sining pen longle adak le ilitum Autonomous State ta keseng meji kali. Ladak ke to bang Asim dolo, Ahom dolo, bang nangpet varetlo apot. Ha chiklo Rongpi, chiklo Rongso along le dam nang, hadak le dodam nang pule ilitum ke thekji kali. Labangso alongle la 10,434 square kilometer alongle alongsi ilitum ke thi sita thi nangpo, reng nangpo. Labangso alongle alongsi ilitum det kalilo, ilitum aso asu, aso selet, asu selet atum an sitame ladaksi ilitum kereng nangpo. Lasi labangso alongle abangke Karbi Anglong arat kedo-an sitame, nang Congress alongle cherapdun sitame, BJP alongle cherapdun sitame, ASDC alongle cherapdun sitame, APHLC alongle cherapdun sitame, labangso alam abangke chini pemesi, labangso kachesong along abangke kopiloma cherapdun nangpo, chetodun nangpo, me bidi sore pen sap save, cher cher ve puta khi adat pen sitame cherapdun nangpo. La cherapdunlo pulote ilitum kadokave cherap chirilo te ke-un-edetji alam akam amatsi ave. Non ateng pulote ilitum chethanbomlo. Council pen non amat ke ining theklong keklem kedamji abang ilitum theklongledet pu. Latum lapu tangho, laben tangho pu pensi kapederji kapatentonji anatsi dam. Anpen ilitum ke lason Karbi atum aning angthin ke langdam pemilote. Lasi bang alun pi ne ta kedo-ilo ke tereng amelor pu ke. Malomso vorvor pu anke avedetpo. Lasi latum abangke government atum noi, council authority latum ke la apor abang pedam nangji. Pedam che pangsam chechet pu mo pangsam joi. Lasi halabangso pangsam joiji aphan, kapangsam hekji abang aphan ke papeklem longledet nangji ilitum. La lo pulo tangte, lapen pini ladak le kedochot nangji kali, ilitum Karbi Anglong un pulote thek pulote ako ke thekthedet nangji, ke-un-edet nangji alam ta ave. Ilitum arong arong, adon adon, anut anut along labangso birta abang ilitum pon thek nangji. Lasi lake arnisi chesonglote chundetpo pu alam de ke itum along ke nanglele ke haladak Kheroni adung arai atumsi la kali. Ladak sitame Phuloni adung arai atumsi phochoji ke pu hala pu nelitum kopilo West asor sitame labang ke matha nolo. Laso alongle ke non ke bang ke nangkepet kom loklo. Laso nangkepet kom abang ke ilitum ke jasemet pet ke ahokpet ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atumsi. Non kachari bom atumsi lam abang ke arju nangpo. Athe ilitum ha aphrang Khorsing Terang, ta ha aphrang kopine, Sotro Sing atum aphan kipu ke non ke ale avelo. Halatum konane chokchedetlo mene. Chokchedet apotsi pini lason nangkeplanglo. Ita halatum chokchedet apot netum ta chepechokchedetji pu abang ke chokchelo. Labang ke alanglitum pechokji abang aphan bor-i nangpo, ilitum sitame cherap chetodun nangpo. Lapen ilitum labangso alam abang kapatenton lapu tangho laben tangho pu pen ke kopilo laso kapatenton pen labangso alam kapangsam hekji abidi keklem abang ke ilitum papeklem longledet nangji. La-anlo pulo tangte ilitum chunji, neli ning theklong Karbi Student Association, Student Association pulote kopilo khei amo non phi. Labangso akhei, labangso district arpu ke mo nanglitum kadokave la non lo kacharli bom ove kimi atum aphangkor alongsi nangleji. Pulote hala nanglitum aphangkor along nangkele ahut ke ha rong kangsam kepon khei sitame longri longpat sitame rong kangsam kepon ahut ansi halaso athengjon si nanglitum aphangkor along nangle pulote lata chokchedetpo. Lasi ilitum akaprek politics, politics alamlo. Hala le akapreklo. Ita non labangso apor ahut abang ke kopiloma, ilitum kadokave ta cheto thek nangpo, chesong thek nangpo, cherap thek nangpo, bidi sore tangka maha asap asup do-an sitame, jakong horang sitame ilitum chipijir thek nangpo. Lapen laso theklo pulote laso aning angthin jut ilitum abangphutin aning angthin along ta thaplo pulo tangte kopilo ilitum kechunchedetji, ke-un-edetji alam ave. Ilitum pini labangso adhorna kedo. Ilitum pini PGR along pen encroacher atum aphan phlung nangji puke komatne akhei aphan kelang selet pu alam kali. Halake komatne particular isi akhei aphan kelang selet pu alam kali. Lake kopilo PGR pulote kopilo chelong chainong aphan mati. Ilitum chelong ta pangrengji, chainong ta pangrengji ke, bi ta pangrengji ke. Pulote hala bi phak sitame kopiloma. Latum ta chupan adim do nangji, chujui adim do nangji. Laso kachupan achujui adim kavedet apotsi man elephant conflict ta nangkedobomlo mati, laso ajo ke do ke aningkanvang sita dak ke man elephant conflict dover ke. Lasi lahui jongsi dolo pulote asap kerai abang ke doji pusi neli matha. Lapen aphong aphong lo chethanlo. Council pen sitame keklem un an ason abang ke ingtonte pinsi klembom nangpo. Haladak kopine flex pen banner tap damlok chole kethur raji ke ka raji kalilo. Halatum jongsi ladak kopine banner bi pulote RCC si bidam nangji ke. Theng phunphun sita o thengdaklo latum puang kipu adim do nangji mati. Chulom kopiloma, Jo lason a-flag taram loklo, lake bang etar loklo, varchorlo. Halahai le keklem nangji akam kali, lake osomar kejui alam kali. Lasi lepo, neli le ningje, nanglitum le ningje, kadokave atum le ningje sitame hadaksi lepo. Lasi alanglitum sitame kethirklong, asap vet le klem sita laso kethirklong, kapethirklong thekji abang aphansi klem nangji, neli kipu abang lahenlo, laso flag taram lok ke klem pulo dada. Uta ketheng adim an ke theklongji ke ilitum. Lahai kadokave alam lo. Ke ilitum ke jonghe le chethan, jonghe le chipu sita keleji ke methang alongsi leji, methang a-council alongsi leji, le ta le nangkoklo, la council ke ilitum a-local self government lo, lasi la local self government atumsi keklem nangji asai an do sita labangso alongle phelang keraikomji aphan ta alanglitumsi klem nangpo, lapen alanglitum klempo pusi ning thelo, ning kip, lapen alanglitum jongsi konane kacherapdun nangji do pulote ilitum kadokave ta cherapdunpo, ladak ke party alam vangvelo, la kaprek alam ta vangvelo, lapen ke neli party along kacherapdun a-Karbi arat aphan sitame kachiningri kangtung abang ke lahenlo. Nang BJP along le cherapdun sitame, Congress along le cherapdun sitame, laso National Party along, jasemet ladaksi ilitum abang ke do nangji. Dak Karbi Anglong arat sungkrung lo, Karbi Anglong non sungkrung lo pulote BJP along kedo atum aphan ta Nagpur ke nangchehanghe mati. Ma nanghanghe ma? Nanghanghe ke, vangrum noi dak ho nangtum sungkrung lo pu ke nangpupe ke. Congress along kacherapdun atum aphan sitame kopilo ma, dak Delhi vangrum noi ho, nangtum hadak sungkrung lo pu ke nanghanghelo. Lasi ilitum ke daksi do nangpo, daksi reng nangpo, ladak det ke ilitum det kali le, ilitum aso selet, aso selet atum ta daksi do nangpo. Lasi ruilem detlo, la 10,434 square kilometer henlo, alongle henlo ilitum achethe abong lo, laso achethe abong ke ilitum piphuk nolo, lale ke piphuk lote akhei masi kethilo, lapen khei ke longri longpat ke pini jongsi chepangbodetlo pulote pen sonsi ke along aprek ke laso longri longpat ke long amdelo, along aprek ke lason a-Karbi Anglong ke avelo. Lasonsi khei ta pini jongsi ilitum chepangbodetlo, chipivirdetlo pulote penap ke sining angsong pen nangkloklelo, teplong pen ta nangsuselo. Lasi laso alam abang ilitum jam pen non apor. Non apor abang ke, non labangso ave abang ke, non apor abang ke, ilitum kachesong padu pule pukok ta chok. Hello. Lapen neli teng ke ilitum ke non a-ove atum ke kachesong padulo. Laso kachesong padu along abang ke kopilo ilitum party le kachepethe nangji kali. Song le kachepethe nangji kali. Ilitum kachepethe nangji ke khei lapen ke longri longpat. Lapen labangso alam jongsi ilitum ining thing along chethap theklo pulo tangte ilitum angbong kachetonte an sita cheton-etji pusi neli matha. Lasi neli lamthe pini an ke lapu-ansi ington-iklo.